Vous êtes des millions et non plus des milliers, et je ne suis pas sûr de pouvoir te parler, puisque j'ignore tout et jusqu'à ton visage, toi dont le bulletin est un long cri de rage. Tu as des certitudes totalement blindées, objets votant trop bien identifiés. Tu es blessé, dit-on, un blessé de la vie, et compte sur le baume depuis longtemps promis. Tu crois que la vengeance sera réparatrice et pourra effacer tes lourdes cicatrices. Et tu crois qu'à chasser les peaux un peu moins blanches va sur toi se greffer une protection étanche. Tu vois que je te parle avec grande douceur, respect à la victime, victime du malheur. Je ne parle pas de faute, ne parle pas de crime, car chacun, après tout, peut opter pour l'abîme. Et quitte à se jeter dans un bain d'idées noires, autant le faire en secret, au fond de l'isoloir. Mais dis-moi que tu sais où tout cela nous mène, que tu recherches juste le frisson de l'extrême. Je ne demande rien, ou du moins pas grand-chose, ni un mea culpa, ni une métamorphose, juste de m'accrocher à la pâle illusion d'être du bon côté, du côté de la raison. Car si j'ignore tout et jusqu'à ton visage, toi dont le bulletin est un long cri d'orage. J'espère pourtant qu'un jour nous pourrons nous parler et que tous vos millions redeviendront milliers. Vous dont les certitudes sont tellement blindées, objets votant trop bien identifiés.